Amen. Amen. Se loko va le ku loweni leyi, Laba bavukisa ke. A ku na n'wana, a ku na bava, a ku na mhani. Le kuthakatheni ke kute babe, kute kutsi lona ngumntwanami, lona nkosikazi wami. Loko mo vona bava a oswa ni n'wana wa yena haleni. Nani ngeva nibone la mhlabeni, nibone babe angwadla nemntwana wakhe la mhlabeni. Va loya va sungule ku va a ku oswa le ku loyeni. Labo bathini kutsi labo ngibo bathakathi labakhulu baqale kwenta lobungwababane khona lekuthakatheni ngoba kunanhlonipho. Se swivanana leswi. Labantwana ke. A swi nyikiwi nyama ya kulu wa munhu ku ve swi dya. Labantwana banikwa inyama yemuntu omdzala kutsi bayidle nasekudliwa lebuthakatheni. Swivanana leswaku kasa. Loko bantwana okukhasako. Ni leswi fambaka. Lokuhambako. Ni leswi ma 7 years. Nawo ma 7 years. Swi nyikiwa nyama ya xin'wanana lexi va taka va ta xi humesa ka wena, va famba na xona ku khwiri li humile, kati a li humangi, li yo tekiwa hi valoyi. Labo bantwana banikwa le nyama yale tisu labate batotikhipha uthi wena wonakelelwe sisu, kuhanjwa kuthathwa lo bantwana kuhambe koniwa kona lokumaswalo wabo lekuthakatheni. Va chava leswaku loko va va nyika a nyama ya kulu wa munhu, besaba kutsi nabangamnika inyama yemuntu omdala. Van'wani vakulu va vanhu va khenhlile ka tinyanga letikulu. Labanye labadzala bakhenhlile etinyangeni letinkulu. Va mu tlhavele nsinya ya ku leva. Va mu gade ngembandze levukako noma lekhulumako. Loko o dya. Na u nga dli nyama yakhe. Xi ta byela vanghana na va tlanga la xitaratini. U ta u tjela vanghani bakho na se va dlala emugwaqeni. Loko se xi hahama hi tisinya ta nyama liya kulwa munhu. Na se kuva sekuhahamiswa letimbandze ta lo muntu, ta le nyama lo muntu. Xi ku hina hi dye nyama ya vanhu lahaya. Kutsi tsine na gogo na make na sibanibani sidla inyama yemuntu itolo lapha. Hi yo mhaka va humesaka makhwiri, va teka swivana leswiya va nyika swivana swa swi dya. Kungako bakhipha tisu, bathele labantwana bonika abantu ababo kutsi badle kona. Vana lava labantwana va dyondzisiwa a ku gada a vakulu va vanhu vusiku, va venga timbongolo va tlanga hi vona. Labantwana lava bafundziswa kutsi bagibele bantu labadzala babe netimbongolo. Vana lava a vana va valoyi. Bantwana lava bathakathi. Hi yo mhaka a va nge hloniphi munhu. Kungako abahloniphi muntu. Va tiva ku ni vusiku va ku hinga mbongolo, se va ta ku hlonipha njhani? Angithi batshele ukuthi ebusuku bakwenta imbongolo bagibele, ba ta ku hlonipha njhani emini? Se loko va ta valoyi. Nabeta ke bathakathi. Va ta ku dyisa nyama ya munhu. Va ta ku dyisa nyama ya munhu. U ta lorela u dya nyama ya huku wena. U ta wena u phupha u dya nyama ya nkuku. U dyisiwa nyama ya munhu. Kanti u dyisiwa nyama ya munhu. Li nghenile dimoni ka wena. Lidimoni selinghenile kuwe. Leswi va ku dyisa nyama ya munhu. Njengoba va ku bambisa nyama ya munhu wa U yi dya. Wa yi dya. Lo nghena dimoni. Dimoni ya nghena. Se li tshama na wena li ku dya manje. Se li hlala nawe li ya ku baxa ke. Hi yo mhaka loko se va ta va ta mi atheka va loyi ni usiku na va etlele. Kungako na beta bathakathi ebusuku selilele. A mazipo ya valoyi min'wala. Letinzipho tebathakathi. Loko se va ya ku loyeni. Na va ya ku thakathela. Ta huma ti fika la. Tiyaphuma tibe tindze. I magenete ya vona, electricity ya vona. Ngiko labasebenzisa ukuthi bakuchoke ngako. Se loko va fika na we etlele. Na va fikulele. Va vele ku komba hi mazipho lawaya. Va fike va khomba nga tinzipho. Va ku choka. Va ku choke. Se va ku dyisa. Se va ku dlisa ke. U la ku pfuka a wu swi koti. Wena uyafuna kuvuka awukhoni. U la ku vulavula a wu swi koti. Uyafuna kukhuluma ukhale awukhoni. Va ku chokile min'wana ya vona. Va ku choke ngetinzipho tawo. Se loko va humesa zipho leliya. Na va khipha tizipho letiya. Va choka. Va choka. Kasi i mzalwane. Kanti bakwenta kumzalwane lokho. A nge koti ku khongela mzalwane. Angeke akhone kuthandaza lo mzalwane. Na yena u ta tsandzeka ku khongela. Naye atawuhluleka kuthandaza. Mara loko o za khongela hi mbilu. Kodwa nangathandaza ngenhlitiyo. A ku hi vito la Yesu. Athi ngegama la Jesu. To tshwa tipwale ta tikhela ka yena. Letinzipho tiyasha tiphinde tibuyele emva. Sa huma tsutsuma. Aphuma baleke. Se u phaphama. Se uyaphaphama ke wena. Se u khongela. Se uyathandaza. Loko u nga khongeli. Na u nga thandazi. U ta li vita kwihi vito la Yesu lithi? U ta li vita phi vito la Jesu likusite? Va ta ku dlisa. Ya batakufunda. Mi kona tendeni. Khona esitendeni. Se valoyi. Bathakathi. Va tirhe hi madipatimende ya vona. Basebenta ke ngetigungu tabo. Ku na ni valoyi va tisiwaka madimoni ya wufense. Kunemadimoni lale kunemathakathi abaletha amadimoni ebuhlapha.